Dayazi keza ngathi ndimi lo waleqala lamagungqu but ayikhona manje abasisi ba-over 30 bakula age yobugqwirha ngoku. Ubabonile futhi amantombi odidi bebelodudlu imihlehlo phezu kwamangcwaba khona baze kuthiwa udiniwe efondini ithethi balona bamba upractice women on top phezu komfi ogqiba umuntu athi nqa enamashwa nje into zakhe zingapophi ahambe ethola ichomi nongathandwa ngomakazi. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndiyabasizela nyani lamajita asafuneka athathe umfazi kulamagungqu wa-over 30. Hayi andizi mna madoda yonke into kuthiwa ndi-negative. La nonsense yomtshato ihlelisa iscam kakade. Iyafana nje nobhatala u-DStv Premium ogqiba ubukela uchannel 100 qha. Ubhizi abangaphakathi bafuna uphuma bangakatshati bafuna ukungena. Uwesi kusekhona esazinyanya usizombakazi umuntu ngumother of 4 na 14 but still usanxwase umtshato. Uthi umplita nje futhi uzive responsibilities abemagxeni because kaloku bathi igxeni echoice assorted ezifana notata bazo. But ke wethu guys abantu nabo sheba basizi manyo abazungatshatwa ke efondini yobenxaphe benjalo kuza basathwani. Ningalibali guys sisegooks kule weekend Saturday nge-25 NY124 emutala ebus Ndondoni igigs ngooks niphathele insini enginqini Valentine special Khaniso Khenqa uBen 10 kaSithamara nguvi nguMelisa lesi simenqa singu-UNKLE. Please ke nithenga amatikiti guys ningenze ababhanqa nibenze baye Worcester ukuzimenqa ezifike phafoni zathi ziziguest zami zihamba nami zifuna ukungena ngenkani egeyithini. Niyazenza inhloni fuck.